Nyob zoo hnub tshiab os ib tsoom phooj ywg, hnub no ces peb cog pob kws tas lawm ces peb nyob xwb ces peb yuav mus pog tim zeb ntsuav no na. Kuv tus txiv tsev tias peb, nws tsis tau pom li ces peb mus saib pog tim qhov chaw lawv ua zeb ntsuav ntawd qhov phab niag no. Ces peb mus saib qhov chaw lawv ua zeb ntsuav na, seb lawv ua li cas rau li cas peb mus saib. Peb nyob xwb ces peb laj laj nyob ces peb mus ua si pog tim ib chim peb mam li los no na. Ces kuv muab tsom tsom li no rau nej sawv daws tau saib os, nej ho cas cas os nrog peb mus thiab na. Ib pliag yog tias peb mus txog tid no ces kuv mam li rov qab muab tsom tsom rau nej sawv daws tau saib os. Tam no ces peb tuaj txog rau pog tim qhov chaw lawv khawb khawb zeb ntsuav lawm na. Qhov chaw no ces lawv yeej khawb txhua txhua xyoo. Koj txhob thaij kom pom daim yav. No ces lub pas dej lawv khawb khawb zeb ntsuav tob tob ces cia li txhawv dej hauv los li no na. Lub pas dej no ces kuj yog tias loj tshaj plaws li thiab. Qhov no mus rau pog tom ub pog tod nws tseem nkhaus mus ib sab rau pog sab tod thiab na. Loj tshaj plaws li os. Xiab thiab na. Tob heev li lub pas dej no. Pas dej no ces thaj tsam li 40 30 tawm mev qhov tob rau hauv na. Pas dej no ces loj tshaj plaws li na. No ces lub pas dej no ces tseem no rau pog tom ub pog tod thiaj li kawg thiab na, tseem lem ib ncua no rau pog tod thiab. Lawv khawb khawb zeb ntsuav ces khawb tob tob ces cia li txhawv dej li no na. Lawv khawb pog saum cov roob no los khawb siab kawg nkaus na, khawb pog saum no los li, khawb pog saum ub no los rau pog hauv no ces khawb tob dhau ces thiaj li tawm dej na. Sab tim no ces roob nyom nkaus xwb, lawv muab khawb khawb ces thiaj li tawm dej li no. Ces kuv tus txiv tsev thiab kuv tus me ntxhais thiab kuv tus dab laug, hnub no peb nyob xwb ces peb tsis muaj dab tsi ua ces peb thiaj li tuaj ua si pog tim no, peb thiaj tuaj ncig saib thiab tuaj ua si rau pog tim no na. Loj loj lub pas dej no. Koj tias lawv yuav muab teev khawb fais fab los? Tom ntej no yog lawv khawb tag tej tom no ces ua lub pas tauv, ua lub pas dej loj. No ces muaj muaj zeb ntsuam tas zog ces lawv thiaj li muab khawb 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 ces txhawv dej li no na. Tau ob xyoos no ces lawv twb tsis khawb kiag lawm tab sis mas lawv xyoo no kiag ces lawv rov qab los khawb lawm. Txhawv dej ntau kawg kiag na. Txhawv dej loj loj tas zog li. Lawv tu xwb tus ne. Pob muaj ntses, xyov pob muaj ntses os. Lawv yuav ntses tso rau. Ces peb tsis nqa qhab nyas tuaj ntxhua tim no ne. Dej deb deb laj laj mus ntxhua ces nqa tuaj ntxhua tim no thiaj li ntshiab. Lub pas dej no ces ntshiab tshaj plaws na, ntsuab xiab xwb, zoo nkauj tshaj plaws li na. Puas zoo? Ces hnub no ces peb nyob xwb ces peb thiaj li tuaj ua si os. Na. Ua dej nrov tas. Tsum txhob txab txab pem lawv cem ne. Dej mas ntshiab tshaj plaws li na. Lub pas dej no lawv khawb khawb zeb ntsuam ces nws cia li txhawm dej li no. Lawv khawb rau lub uas hav no ces thiaj li tawm dej li no. Pas dej no mas loj tshaj plaws li na. Muab rau kuv seb. No ces lawv cov me nyuam tub nyuam ntxhais kuj nyiam tuaj ua si tej no kawg li thiab na. Si hnub no ces yog hnub es lawv twb tsis kam ntav lawm ces tsis tshua muaj neeg tuaj ua si. Tsuag, peb mus tsev. Peb, peb. No ces peb yuav mus hnov rau pem tod, peb yuav mus ncig pem tod na. Peb, nqa nws. Nws ntub tas nws twb tsis zoo mus. Tam sim no ces peb tuaj ncig ncig ua si saib lawv lub pas dej no tag ces peb yuav rov qab los mus tsev nawb. No ces yog kuv tus niam tsev. Aib, tshav puas kub koj nawb. Me nyuam ntswg loj. Mus lauj. Pais los mas. Hnub twg peb tuaj peb mam li yuav ib co npev tuaj nuv ntses noj. Pub mas. Dej luas no. Da dej tag ho no dhau thiab ces ntshe peb nte tshav kub ib pliag rau. Yog ob peb hnub no lawv cov pob kws twb loj loj, ces peb hnub no lawv tej pob kws tim tej no loj loj li os. Ua, tsis tso me nyuam poob na. Ntxhais, khib dwb li, kho lub kaus mom rau ntag. Pais, pais puag tom me pais. Aib, tso txhob txawb txawb hauv dej. Muaj los kheb. Aib, ob niag nyuam yaus no mas. Tam no ces da da dej txog ces peb los mus tsev na. Peb rov qab los mus tsev xwb os tam no na. Ces ua tsaug rau nej tsoom phooj ywg sawv daws cov caum peb tuaj. Ces ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej cov caum peb na. Thaum kawg no ces thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os ib tsoom phooj ywg.